Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Servis neonatal pou ofer bann nouvo servis a bann ti baba ki pe ne ar ipertansion arteriel pilmoner persistan, seki pou permet redwir to mortalite opre bann zanfan. Moris, premie pei afrikin pou ofer enn servis parey ek gratis. Financial Intelligence Unit pe fer enn lanket kriminel lor Franklin, sa abitan Rivier Nwar la, soupsone blansiman larzan. Apre tris epizod inondasion dan Porlwi an 2013, gouvernman finn realiz plizier proze, obzektif redwir bann risk pou sov lavi bann sitwayin. Minis Bobby Hurreeram ti fas a lapres azordi. Nou pou dir ou kifer bann devo met kouler fisia pandan fet Kavadi ek deor. De ros sakre depi Himalaya finn transporte depi Nepal ziska Ayodhya pou konstriksion stati Bondie Ram ek dees Sita. Direksion lopital Candos, le servis de sante piblik pe fransi enn nouvo pa dan bann swin konsernan bann ti baba ki ne bien malad. Dan enn mwa, le tretman a baz doksid nitrik pou ofer a bann bebe ne avek enn ipertansion arteriel pilmoner persistan. Bizin kone ki dan Moris, sa maladi la tous enn karantenn ti baba sak lane. Minister Lasante inn investi boukou ladan pou permet enn servis neonatolozi o nivo. Moris pou premie pei afrikin ofer enn servis parey. Depi so kouvez, Ethan ki finn ne ena 4 zour, pa kone a kel pwin so bann paran kontan pou trouv li respire tousel, san asistans. Ti plas sa nourison la sou vantilasion artifisiel apre enn konplikasion ki finn arive dan so nesans. Li aster la or de danze. On Saturday, when we came here, there were a lot of, you know, gadgets on his nostrils and all that. Samdi, kan nou finn vinn isi, ti ena boukou gadget lor so narinn, me azordi tou finn tire, seki vedir ki li finn reponn tretman. Servis ki nou finn gagne isi, se mem servis bann lopital prive ki mo ti gagne dan Ghana. Donk, si mo finn resevwar enn servis koumsa dan enn lopital piblik isi, mo satisfe. Zot finn donn meyer servis ki zot kapav pou soutenir sa baba la, ek sa pli inportan. Baby, and that is the most important thing. Anviron 600 zanfan admet dan inite swin intansif neonatal sink lopital piblik pei sak lane. Kapasite dakey total toulezour li a 44, avek louvertir enn inite nasional dan lopital Victoria Candos. 44 nourison, parmi lekel bann gran prematire, ki zot pronostik vital li angaze, gagn bann swin bien inportan 24/7. So eta ti kritik, li ti gagn enn infeksion. So lintestin ti deor, li ti bizin fer enn operasion, plis li ti ne prematire. Lerla, akoz sa ki li ti dan ICU. Dan so plan stratezik 2020-2024, Minister Lasante finn fixe li kat lobzektif pou enn meyer servis neonatolozi. Trwa finn deza atenn. Disi 3 a 4 semenn pou atenn katriem obzektif. Se enn tretman a baz doksid nitrik ki destine a bann bebe ki finn ne avek enn ipertansion arteriel pilmoner persistan. Sa nitric oxide la, li ed bann zanfan term oubien preterm, ki pre pou vinn term. Sa bann zanfan la, zot ena enn problem respiratwar kot ase loksizenn pa resi rant atraver zot poumon pou rant dan disan zanfan. Alor, kan loksizenn koumans bese dan disan zanfan la, vedir so servo, so lefwa, tousala pa pou gagn ase loksizenn. E sa pou fer ankor plis bann konplikasion ki tre grav, li kapav perdi lavi. Sa maladi la konsern 30 a 40 nouvone par an. Zot sans res an vi li de 10%. Avek sa tretman la, sa bann bebe la pou ena 90% sans res an vi avek mwins sekel ki posib. Kan nou fini optimiz lavantilasion artifisiel, e si nou trouve ki la osi loksizenn pa pe ase absorbe dan poumon lanfan, e la ki nou fer, se nou pou konekte le nitric oxide. Le nitric oxide, nou pou ena enn sirkwi ki pou et konekte kot laparey la pou kalibre pou gete konbien doz pou donn lanfan, parski si li pou al tro boukou, li pa pou bon, si li al tro tigit, li pa pou gagn le tretman. Moris pou vinn ainsi premie pei dan Lafrik pou ofrir sa servis la gratwitman, seki pou permet li redwir so to mortalite infantil a enn sel sif, li aktielman de 13 pou 1000 nesans. Financial Intelligence Unit pe fer enn lanket kriminel kont Jean Hubert Selrin, li pli koni sou le nom de Franklin. Sa abitan Rivier Nwar la soupsone blansiman darzan. A la demann FIU, Lakour Siprem finn donn enn lord pou zel so kont banker. Franklin pou bizin osi fourni bann explikasion lor bann tranzaksion larzan ki trouv lor so kont banker ek osi so bann pros. Jean Hubert Selrin alias Franklin, li pe fer lainn bann media depi enn sertin moman. Sa trantener la dir ki enn biznesmenn ki angaze dan elvaz, lavant loto ek komers bann prodwi alimanter. Sa abitan Rivier Nwar la, li anefe dan vizer Financial Intelligence Unit. FIU pe soupsone ki li mele a bann tranzaksion doutez, kouma blansiman larzan. Blansiman larzan, li konsiste a kas lorizinn d'enn som darzan ki finn gagne par bie enn aktivite ilegal ek reinzekte li dan bann aktivite legal. Se larezon pou lekel sa linite la ki oper sou lezid Minister Servis Finansie ek Bonn Gouvernans, li pe fer enn lanket kriminel kont Franklin. Dan sa kontex la, FIU finn demann e li finn gagn zel de so bann avwar de Lakour Siprem, de mem ke de sertin de so bann pros. Zot pou atour de rol et apele pou explike lor bann tranzaksion larzan ki figir lor zot kont banker. Nou aprann osi ki bann devlopman kapav bien vit intervenir dan sa kes la. Gouvernman li angaze dan rediksion bann risk pou sov lavi bann sitwayin. Se deklarasion Minis Infrastriktir Nasional, Bobby Hurreeram, lor enn konferans de pres MSM azordi. Konsernan lapli toransiel ek bann inondasion, Minis Bobby Hurreeram dir ki ena plizier proze ki'nn fer depi inondasion e ki finn kout lavi dimoun dan Port Louis an 2013. Dapre National Flood Management Programme, 1700 proze drin bizin realize atraver pei. Ziska prezan, dapre Minis Infrastriktir Nasional, 400 parmi finn fini konplete. Bobby Hurreeram azoute ki 200 lezot aktielman an santie e ki 100 proze adisionel pou inisie apre lexersis tender. Tousala pou kout 11,5 miliar roupi. Minis Hurreeram dir ki 300 rezion konsidere a risk dan Moris, parmi ena 70 ki a o risk. Nou bizin realiz ke le zero risk n'existe pas. La, nou dan mitigation. Se nou priorite kouma enn gouvernman responsab. Sap lavi nou bann sitwayin e ki nou evit seki sa pei la ti viv sou ansien rezim, enn 30 mars 2013. Moris, parey kouma boukou pei dan lemond, fer fas a bann lefe sanzman klimatik. Depi bann inondasion mertrier an 2013 dan Port Louis, Bobby Hurreeram dir ki bann proze drin ki finn realize dan plizier landrwa par aktiel gouvernman finn permet diminie bann risk. Li pe deplor toutfwa ki sertin proze pran retar. Malerezman, nou rankontre boukou difikilte opre bann partikilie e dan sertin ka, nou trouv li, sertin dimoun servi sa pou vinn fer politik. Bann politisien ki al dekouraz dimoun, ou plito ankouraz dimoun pou marye pike e pa donn terin. E lerla gouvernman oblize al fer bann compulsory acquisition, ki lerla, bon, dapre lalwa, dapre bann provizion legal, li pran letan ki li pran. Me mo lans enn lapel kanmem a sertin sa bann politisien la, ki se pa enn topik kot mo panse bizin fer sa kalite cheap politik. Minis Hurreeram finn osi deplor komanter sertin lider politik an se ki konsern bann proze drin. Mo trouv sagrinan osi ki le lider lopozision vinn dir, gagn toupe vinn dir, sizere ki nou pe ranz drin pou satisfer bann kontrakter. Mo panse ki se tre, tre maladrwa de sa par. Mo tante a dir, kom dabitid, se bann profesionel morisien, kalifie, konpetan, dan le sekter piblik, dan le sekter prive, ki finn asize, ki finn travay e ki vinn avek sa bann design la. E nou ti a bien kontan, nou dimann li ki, li antan ki minis de Finans, ki li'nn fer pou rezoud problem inondasion apre mars 2013, mo krwar limem ki ti minis Finans sa lepok la. E mo trouv osi lider Travayis inn permet li komant konstriksion drin, me la, dan sa ka la, se dernie dimoun ki kapav esey donn nou leson. Evokan Land Drainage Authority ki'nn met dibout an 2018, Bobby Hurreeram dir ki sa linstans la pe travay osi lor bann proze pou kre bann basin retansion afin ki kapte ankor plis delo lapli. Lor de sa konferans de pres la, PPS Doreen Chakori finn dir ki distribision delo li preske retourn a la normal dan rezion Rivier Nwar apre ki enn tiyo CWA ki ti andomaze diran le wikenn. Doreen Chakori finn deplor seki apel cheap politics de lopozision, ki li dir refiz rekonet ki bann proze dateniasion de risk finn realize. Ti ena bann gro inondasion a rezidans Lotus lane dernier, kot ti ena bann lakaz NHDC ki ti inonde. Me set fwa si, eski lopozision inn vinn delavan? Eski Lonorab Bhagwan inn dir ki, be, omwin enn problem inn regle? Lopozision pa koz bann travay ki fer. Zot rod zis problem. Fode pa nou bliye ki le MMM finn dan lopozision pandan 45 bann ane e zot finn gouverne selman pandan 9 an. Alor zot finn vinn bann sanpion. Zot bann sanpion lor kritik tou gouvernman ki o pouvwar. Be alor mo lans enn apel a lopozision. Mwa nou pe dir, pandan sa bann moman difisil la, se pa ler de fer du cheap politics. La, tou dimoun bizin met lame ansam, trouv bann solision. Lot intervenan a sa konferans de pres la, minis Maneesh Gobin, sekreter zeneral du MSM, ki'nn tenir a denons propo lider Parti Travayis. Maneesh Gobin kalifie bann deklarasion Navin Ramgoolam de parol anler ki depas lademagozi. Anou ekout li. Le leader du Parti Travailliste, ces derniers temps, li finn atin d'enn sindrom, le syndrome de kan mo ti la. Les mo fer popilasion rapel enn kou, kan li ti la, ki ti pe arive. Kan li ti la, ti ena sezi rekor lor ladrog kouma aster la ena sezi. Kan li ti la, bonbonn gaz 12 kilo ti 330 roupi. Kan li ti la, rapel bien, taler la, mo koleg minis Hurreeram dir, li pe kritik zestion inondasion. Kan li ti la an 2013, ki ti arive? Kan li ti la, avan 2013, ti ena enn lot dan Mon Gout, 2008, saler minimem ti enn rev, ti enn mit, sa lepok la. Kan li ti la, pansion komie ti ete? Alor, kan li ti la, li dir ou pe viv bien, se enn joke. E mo anvi denons li kan li dir sa. E la enn lot zafer ki li pe dir, li dir kan mo pou la, sa kou la, li pe koumans promet, li pou ogmant lapey hospital attendant, li pou ogmant lapey profeser, li pe fer lizie dou fonksioner. Me mwa, mo dir bann fonksioner, rapel kan li ti la, ki li ti fer, e ki nivo lapey ti ete, ki nivo konpansasion salaryal li ti pe done, alor ki nou la, nou finn donn 1000 roupi. Se bann parol anler, depas demagozi ale mem sa. Boug la pe vann rev, kouma toultan li finn fer. An 95, li finn vann rev. An 2005, li finn vann rev. E a sak fwa, li finn ena slogan kre, vid, ki ne ve rien dir. La, ankor enn fwa, li pe fer sa. Anou mark enn poz piblisite. Communiqué de Lottotech, le jackpot du loto de ce samedi est estimé à 7 millions de roupies. 7 millions de roupies à remporter. Lottotech vous souhaite bonne chance et vous rappelle que le loto est exclusivement réservé aux adultes. Bann deba lor remiz an liberte kondisionel Bruno Laurette finn repran lakour Moka zordi, enn seans ki finn dir 1 er tan 30. Bruno Laurette finn par laswit retourn dan sel apre so konparision, li pou repas lakour demin. Bruno Laurette finn ariv an kour de distrik de Moka sa zedi la ozalantour de 11h30. Bann deba pou so remiz an liberte kondisionel finn repran avek kont-interogatwar sirintandan de polis Rajaram par ladefans. Bann deba ki finn dir anviron 1 er tan edmi, mazistra Jade Ngan Chai King finn demande aski bann soumision ekrit zot depoze demin avan repriz bann deba a 13h40. Apre so konparision, Bruno Laurette finn rekondwir an selil. A note ki li fer fas a enn akizasion provizwar de trafik de drog apre ki 44 kilo de hashish finn retrouve a so domisil a Petit Verger a Saint-Pierre le 4 novam dernie. Bann preparatif pou Thaipusam Kavadi pe kontigne e an sa peryod de zenn la, ou finn sirman remarke ki bann devo, zot pou laplipar met linz kouler fisia. Kifer sa kouler la? Nou amenn ou dan La Réunion, dan Masangam, dan Vacoas. Bann kouler zot asosie a bann valer e mem a bann santiman. Pou fet Kavadi, bann kouler ena tous enn signifikasion, kouma fisia. A lexanp, bann dimoun ki pou port Kavadi, zot abiye an fisia. Poukwa nou met linz roz? Sa gran dimoun ti vini, ti aport enn ti moroga. Linz ki li'nn gagne, se enn linz roz, pou nou dir sa fisia. Li'nn anvlop sa moroga la. Me nou tou nou pran sa prinsip lor sa linz la mem. Zis Moris ki met sa kouler linz la. Mem dan Lenn, pena sa kouler linz. Nou, Morisien ki fer sa. Nou kav vinn enn tipe spesial. Nou kav dir sa. Pou nou pei mem, li fer enn gran linpak. Lefervesans fet Kavadi deza la dan tou bann kovil pei. Réunion Tamil Dharma Sangam dan Vacoas akeyir sak lane bann devo an gran nonb pou bann ritiel Abhishegam ek Alanganam. Sa 4 fevriye la, bann devo pou selebre an tout piete Thaipusam Kavadi pou rann omaz a die Muruga, vinker bann fors di mal. Nouvel deor aster, de rose sakre Himalaya apele Shaligram finn transporte depi Nepal ziska Ayodhya pou konstriksion stati die Ram ek dees Sita. Sa de rose la, li dat de 60 milion dane e li pez sakenn 26 tonn. Zot finn beni dan Ayodhya avan ki koumans bann travo skilptir la. Akey grandioz dan Ayodhya pou de gro ros bien rar, bann Shaligram, bann ros sakre depi Himalaya, sorti depi rezion Muktinath, ki'nn ariv Ram Sevakpuram. Sa de ros la pou servi pou fer stati Bondie Ram ek dees Sita dan sant Shri Ram Janmabhoomi Tirth Trust dan Ayodhya. Sa de gro ros la dat de 60 milion lane, enn pez 60 tonn ek deziem la pez 14 tonn. Pou fer bann Dev Shilas, sa de ros la finn beni par 51 pret, bann acharya ki sorti depi plizier rezion dan lagrann peninsil. बहुत खुशी है जब हम लोगों को मालूम पड़ा कि अयोध्या में Sa de ros Shaligram la dat de 60 milion dane, zot finn transporte pandan 3 zour depi Nepal pou vinn dan Ayodhya, 40 tonn antou. Bann Indien siper kontan, se lalias popiler, lazwa. Dimoun par milion pe fer le deplasman pou akeyir sa de ros sakre la. Sa de ros sakre la sorti depi larivier Gandaki dan Nepal. Se gouvernman Nepal ki'nn ofer sa de ros la a Shri Ram Janmabhoomi Tirth Kshetra Trust. Hindu समाज के लिए बहुत अच्छा कार्य है, sir. Nouvel letan aster, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou bann prosin 24 er, lesiel pou mi kouver dan lasware, pi lesiel pou eklersi. Pou ena osi bann poz brouyar dan sertin landrwa. Tanperatir minimal li pou varye ant 19 ek 21 degre Celsius dan leo, answit dan lakot 23 a 25 degre Celsius. Letan pou mosad demin apremidi, lamer pou for andeor resif avek bann oul sid-wes de 2 met 50, sorti andeor lamer dekonseye. Mare ot demin 01h18 ek 11h58, mare bas 18h44 ek demin 6h50. Soley pou leve 5h54 ek li pou al kouse 18h52. Mersi ou finn swiv nou lor MBC. Si ou pe pas atab, bon apeti.